gynta. Be di sefyllfa efo beic ma rwan, Dafydd? Mae rhywun yn talu arian da dim ond i gael y chain yn dod i ffwrdd fel hyn. Ia, ia, gwrandwch rwan, Max. Na, gwrandwch chi arna i, Dafydd. Dio ddim i fod. Dwi'n cael llond bol o'r hyn. Dwi'n trio ngorau, dydw, ond mae yna waith i wneud. Beth sy'n mynd ymlaen yn fama? Ti'n eisiau sortio hyn allan? Be di sŵn ma? Pwy di hon, meddai chi? O, o, Angharad di hon, merch y chwaer di hi. Un o ffordd ma di. O, ped machno mae'n dod, mae'n di dod i helpu fi efo'r beics am chydig. O, fel yma, ia. Beth ti'n gwybod clen i weld? Deud o'n i rwan wrth eich yncl fan hyn, ond Mae'n dipyn o gamstar ar hen feics, de. Os na neb i dwtio David Rhos, de. Ia, wedyn deud o'n i, ia. Ar yr hen goes ma. Ia, yndw. Iawn i ddw. Reit, Max, dyna ni. Dwi'n meddwl fydd o'n iawn i chi rwan. Fel newydd. Mae'n ddrwg gen i am gorfod neu chi aros mor hir, mm. ynde. Aros? E, os na'n brys di, na, cym di'n amser. Ddoi nôl, i nôl, o'n nesaf li. Ia, na, eisiau dod nôl anyway. Na, mae o'n barod i chi, lwch. Ia, na fo. Dewch rhan na, Max. Siŵr fod chi'n edrych ymlaen mynd am reid. Ia, mynd am reid, ia. Na chi, ffordd ma. Eh? Ah.